Cóż tam za postacie wywiętłe i szpetne? Kim jesteście? Cześć ci, szlachetny Macbethie. Cześć ci, panie Glamis. Cześć ci, szlachetny Macbethie. Cześć ci, panie Kawdor. Cześć ci, szlachetny Macbethie. Przyszły królu. Cześć. Czemu ci do mnie? Cześć ci, Banko! Cześć! Mniej wielki będziesz, Macbeth? A wielki? Nie tak! A przecież... Cześć wam, Macbethie i Banko! Cześć wam! Masz być ojcem królów. A ty królem. I panem Kawdoru. Czy tak to brzmiało? Tak, tak. Kto do nas chodzi? Panie, król mnie przysyła, aby w jego imieniu złożyć ci serdeczne dzięki za wygraną bitwę i powitać cię tytułem pana Kawdoru. Więc to prawda. Glamis i Kawdor. Najważniejsze jeszcze brakuje rzeczy. Jeszcze wątpisz, że będziesz ojcem królów? Wróżba ta, jeśli w nią uwierzysz, może rozpalić w tobie niebezpieczną żądzę korony. To nadprzyrodzone proroctwo złym być nie może. Ale nie może być także dobrym. Chcę los, abym był królem? Niech mnie ukoronuje. Co będzie, to będzie. Tak będzie. Czekamy na ciebie. Racja. Chodźmy do króla Duncana. Wielki Kawdorze, po stokroć jeszcze większy, oczekującą cię przyszłością.
przybywa tu na noc. Co mówisz? Czy odjeżdża? Jutro. Taki przynajmniej jego zamiar. Nigdy! Nie ujrzy słońce tego jutra. Dołóżmy wszelkich starań, aby tego, co tu ma przybyć, przyjąć jak najlepiej. Myśl tylko o tym, a memu zaświeśleniu zostaw wielkie zadanie. Pomówimy o tym jeszcze. Zaufaj. Jeśli to, co się ma stać, stać się musi, niech by się przynajmniej stało niezwłocznie. Gdyby ten straszny cios mógł być sam sobie wszystkim i końcem wszystkiego. Tylko tu, na tej doczesnej mieliźnie, o własne życie bym nie dbał. Lecz zwykle w podobnych przypadkach już kaźna nas czeka. Krwawa nauka, którą daje, spada na własną naszą dłoń. Sprawiedliwość, podaną przez nas czarę jadu, oddaje do własnych naszych ust. Z podwójnych względów należy mu się niebezpieczeństwo. Jestem i krewnym jego, i wasalem. To samo zbyt już przeważnie potępia taki postępek. Lecz jestem, co gorsza, i gospodarzem jego, który winien drzwi zamknąć jego zbójcy, a nie sam mu zbrodniczy nóż do gardła przykładać. A potem Duncan tak godnie piastował swój urząd, tak był nieskalanie czysty w pełnieniu tego wielkiego urzędu, że cnoty jego, jak aniołowie nieba, piorunującym głosem świadczyć będą przeciw wyrodnym sprawcom jego śmierci. A litość, litość jak nowonarodzone niemowlę, jak cherub siedzący na niewidzialnych chmurkach, wiatr w oczy będzie każdemu okropny obraz tej zbrodni, aż łzy wiatr zaleją. Lecz jeden, wyłącznie jeden tylko bodziec podżega we mnie tę pokusę. To jest ambicja, która przeskakując samą siebie spada po drugiej stronie. Co tam? Kończy już wieczerze. Dlaczego przyszedłeś? Czy pytało mnie? Czy mnie o to pytasz? Zrezygnujmy z naszych zamiarów. A więc twoja niedawna nadzieja to był sen pijany, tak? Karmiłam piersią, więc wiem, czym jest miłość do niemowlęcia. A jednak bezwzględny. Odrywałam mnie od piersi i nawet uśmiechniętemu do mnie ufnie. Owym bezzębnym, niewinnym uśmieszkiem. Zdrowałabym uczarze. Gdybym się tylko wcześniej zobowiązała była do tego, jakieś ty. A jeśli... A jeśli nam się nie uda? Nam się nie uda? Musi się udać. Jeśli tylko zbierzesz całą odwagę w sobie. Kiedy uśnie, a podróży winien zasnąć prędko, jego dwóch pokojowców tak uraczy winę, że ich rozum miast czuwać wyparuje. A pamięć w tych oparach zacza dzień. Czy będzie wtedy coś, czego nie będziemy mogli zrobić? Ty i ja z nieochranianym Duncanem? A czego nie moglibyśmy zrzucić na tych dwóch spitych strażników, tak aby to na nich spadł ciężar winy za nasz okrutny mord? Któż nie pomyśli, że to była ich wina? A któż ma pomyśleć inaczej, jeśli lamentem i płaczem po jego śmierci wypełnimy zamek? Niech się więc stanie. Mówisz jak tchórz. Wydawało mi się,
że słyszałem głos mówiący: nie zaśniesz już więcej. Co ty mówisz? Ciągle słyszę go w swojej głowie. Macbeth zabija sen, niewinny sen. Przestań! Idź weź trochę wody i obmyj ręce. Po co przyniosłeś te szkielety? Idź i pomaż się krwią tamtych ludzi. Już tam moja noga więcej nie postanie. No, kaleka na duchu! Czy król już wstał? Nie jeszcze. Będę tak śmiało i wejdę. Zgroza! Zgroza! Niewymowna zgroza! Co się stało? Mord, piekielna zdrada! Wstawajcie! Przybywajcie! Nasz pan zamordowany. Co? Przez kogo? Sprawcami tej zbrodni byli, jak się zdaje, dwaj pokojowcy. Żałuję, że ich z czynności zabiłem. Po co? O, pomóżcie mi wyjść. Nie zasłabłem. Podprowadźcie panią. Oświadczam, że walczyć będę przeciw skrytej i nienawistnej zdradzie. Ja także. I my wszyscy. Macbeth ma berło. Kawdor, Glamis. Wszystko tak, jak owe czarodziejskie widma przepowiedziały. A to nasz honorowy gość. Wyjeżdżasz dziś po południu? Tak, taki jest mój zamiar. A czy twój syn Hlans jedzie z tobą? Owszem. Mamy do załatwienia pilną sprawę rodzinną. Zatem jedźcie i szczęśliwie wracajcie. Czy człowiek, którego zamówiłem, czeka na moje rozkazy? Tak, panie. Zatem niech wejdzie. Banko jest groźny. Ma w sobie coś królewskiego, czego należy się bać. Czy to z tobą wczoraj rozmawiałem? Tak, panie. Jestem człowiekiem gotowym na wszystko, byleby tylko na przekorę światu. Świetnie. Wiesz już zatem, że banko jest moim i twoim nieprzyjacielem. Powierzam ci wielkie zadanie tej nocy, o którym nikt nie powinien się dowiedzieć z wielu ważnych powodów. Zrobię, co każesz. Miejsca zajęte. Ależ je.
patrz się tak na mnie tymi zlepionymi krwią oczyma. Chodźmy, król źle się czuje. Ale szybciej, panowie, siedźcie, królowi często się to zdarza. Jesteś tym mężczyzną? Ale popatrz, spójrz tylko. Możesz przemówić, porusz głową, cokolwiek. Zlepiasz w to puste krzesło. Król nasz i panie, przyjaciele nasi czekają na ciebie. Racja. Panie, panowie, wasze zdrowie. Zdrowie! Zgiń! Przepadnij! Zapadnij się w ziemię! Zbiegł do Anglii? Tak. Ach, napadnę cały fałd. A jego żonę, dzieci i wszystkich krewnych wydam na pastwę mieczy.
dla mnie. Zaraz po wyruszeniu jego królewskiej mości w pole widziałam na własne oczy, jak wstała z łóżka, założyła na siebie nocny ubiór, otworzyła szkatułę, wyjęła kartkę, napisała coś, złożyła ją, przyłożyła pieczęć i znowu schowała. Wszystko to we śnie najgłębszym. Dziwne. A mówiła, owszem, takie rzeczy, których za nic nie powtórzę. Oto idzie, idzie w nasze... A jednak coś jest plama! Ale nic nikt nie widzi. Precz, przeklęta plama! Precz! Jedna, druga. Czas działać. Trzeba to zrobić teraz. Piekle nic nie widać. Wstać się już. Wstać. Żołnierz. I taki kurz? Jednak któż by się spodziewał? Lek w tym stercie. Hrabia Fajf miał żonę. Gdzie ona? Cóż to? Czy te ręce nigdy nie będą czyste? Ciągle ten zapach krwi? Zostaliśmy tylko my. Najemnicy. Będę walczył, dopóki czyjś miecz mnie nie powali. Jak konać, to śmiercią żołnierza. Gdzie jest ten, którego nie urodziła kobieta? Panie, królowa nie żyje. Umarła? Teraz? Trzeba było znaleźć czas, kiedy sens miały słowa. Umrzeć. Stój!
widzenia. Jestem aktorem, który swoją rolę przez parę godzin wygrawszy na scenie mógł coś przepadać. Powieścią idiotą. Życzymy dalszych ćwiczeń i sukcesów, zanim się wszystkiego, co bardzo super.